Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Yang kita hormati bapak-bapak pemuka masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Paripurna Al-Huda, yang kebetulan terletak di Tabek Gadang atau Tobek Godang. Kemudian yang dihormati Bapak RT, Bapak RW, seluruh kaum muslimin dan muslimat, imam khatib, qadi, bilal, tuangku, pegawai sarak, dan pegawai adat, baik adat Minang maupun adat Melayu maupun adat Mandailing. Karena kita yang di rantau ini bermacam-macam suku, bermacam-macam kebudayaan, dan datang dari negeri-negeri lain. Maka perantau adalah orang-orang yang ditakdirkan oleh Allah mengais rezeki tidak di tanah kelahirannya. Namun, syariat yang diperintahkan oleh Allah, di mana pun kita tinggal, maka kita harus menjadi hamba Allah. Yang dikatakan hamba itu dari segi bahasa budak. Maka orang yang mau menjadikan budak dirinya itu budak Allah, maka orang itu disebut hamba Allah. Jangankan kita, Bapak Ibu, Nabi saja, ya kan? Siapa Nabi itu? Abduhu wa rasuluh. Budak Allah dan Rasulnya. Sehingga setiap manusia yang tidak mau menghambakan atau menjadikan dirinya budak Allah, maka orang itu disebut orang sombong. Kaum muslimin, siapa yang sombong pertama makhluk Allah ini? Iblis. Itu makhluk yang pertama sekali sombong. Dari golongan manusia siapa? Anak Nabi Adam, namanya Qabil. Dan orang-orang yang sombong itu, kaum muslimin yang terhormat, akan mendapatkan tempat tercela di sisi Allah. Maka dalam hidup di dunia ini, kita harus menghambakan diri, jangan sombong, karena kesombongan adalah sifat iblis. Apa pertanyaan Allah kepada iblis ini? "Ketika saya memerintahkan engkau untuk memberi hormat kepada Adam." Kenapa Adam itu harus dihormati? Seperti kita sekarang, Bapak Ibu, sesama kita ini, kan ada kita dites, mau masuk kerja, mau apa saja. Jadi Allah setelah menciptakan makhluknya malaikat, kemudian makhluknya jin, dan iblis itu asalnya dari jin. Wa kana minal jinni, adalah iblis itu berasal dari jin. Jadi makanya kita jangan berteman dengan jin, walaupun jin itu jin Islam. Kenapa? Karena jin itu tetap iri kepada kita, Pak. Kenapa? Karena tidak dipercaya oleh Allah menjadi khalifah di muka bumi. Sabalun awak mamiliah tanggal 14 patang, Pak, ado ndak apak mancaliak di tapi jalan baliho jin? Ndak ada, Pak. Yang ada itu baliho manusia. Kenapa jin ndak berani membuat baliho? Karena dia ndak dipercaya oleh Allah jadi khalifah. Jadi, bagaimanapun baiknya jin, dia tetap iri dan dengki kepada manusia. Dan iblis yang sombong itu berasal dari jin. Wa kana minal jinni. Ya kan? Apa kata iblis ketika ditanya oleh Allah, "Kenapa kamu tidak mau memberi hormat kepada Adam?" Iblis mengatakan, "Ana khairum min." Saya lebih baik dari Adam itu. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan aku dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi menurut iblis, dengan kesombongannya itu, api lebih mulia dari tanah. Jadi selama orang telah menganggap dirinya yang lebih pandai, Pak, itu tandanya orang bodoh. Ya kan? Kalau orang menganggap dirinya sudah pandai, itu orang bodoh. Imam Al-Ghazali apa katanya? "Semakin saya tambah ilmu saya, semakin terasa kekurangan saya." Jadi urang kalau lah maraso pandai, Pak, samo jo koncek di bawah tampuruang. Nan keceknyo tampuruang tu lah langik. Iyo tinggi den, banyak pangatahuan den. Langik se di ateh kapalo den. Hanyo sipak dek urang tampuruang tu, baru tangango koncek ko. Rupo laweh nagari ko. Ah, banyak urang nan bantuak koncek di bawah tampuruang ko. Inilah yang meniru kesombongan iblis. Maka Allah mentes makhluk itu, malaikat, manusia, jin. Para jemaah, kemudian manusialah yang paling pintar. Itulah dia kakek kita Adam. Maka untuk menghormati itu, seluruh makhluk yang lain disuruh memberi hormat oleh Allah. Tapi dalam Al-Quran disebut sajidin. Tapi ndak sama dengan sujud kita salat. Nah, iblis tidak mau. Jadi, kalau ada manusia sombong, berarti dia telah mengikuti langkah iblis. Urang sombong tu salah satu tandonyo apa? Kareh kapalo. Bialah salahnyo, nyo ndak amuah mangaku tu, Pak. Tu contohnyo ketua KPU. Nah, ini bapak-bapak ini. Ah, mangaku. Urang lah tahu jutaan urang kaum muslimin maetong, urang kini kan ndak amuah aniang se sarupo 2019 lai, Pak. 2019 dulu urang aniang se, ndak ado tindak lanjut. Ya kan? Sekarang orang yang bergerak itu semua bukan orang sembarangan. Ya kan? Bak kecek lagu Mus Mulyadi, ke ujung dunia nyo kaja. Ya kan? Ke ujung dunia akan kucari. Jadi, kesombongan membuat manusia keras kepala. Di Minangkabau ado tigo macam sombong ko, Bu. Lai tahu Ibu? Sabuik agak ciek sajo jadi. Nyo tigo. Ndak tahu doh? Ah, bialah ambo se manyabuikan. Partamo, sombong sanduak dukuang. Mungkin anak-anak gadih kini ndak tahu sanduak dukuang ko lai. Bab itu, nyo lah batanak di dindiang. Ndak ado batanak di tungku lai. Ya kan? Ah, jadi ndak tahu nyo sanduak dukuang. Basanak di dindiang ko lansuang nasi tu kariang indak bakadang. Iya kan? Karano aianyo lah diagakan. A nan sanduak dukuang tu, Pak Ustaz, ado tampuruang karambia, tu dikikih rancak-rancak jo katam, tu diampaleh. Dipaek di tangahnyo, kemudian tangkainyo batuang nan paliang rancak tu dikabek jo rotan. Gunonyo untuak mangadang nasi. Urang batanak jo pariuak. Apo kato sanduak dokong ko? Ambo gagah tasisik di dindiang, waang itam tabaka tiok ari, keceknyo ka pariuak. Bialah, kok tabaka na ambo, kan nasi masak di urang. Kok tabaka na ambo, gulai kan lamak di urang. Iya kan? Ndak sadar sanduak dokong ko, nyo mangecekan pariuak tabaka, padahal tigo kali sahari nyo masuak aia angek pulo. Mangadang nasi. Adek acok masuak aia angek, awak sayak, akianyo lapuak. Rotan putuih, tangkai patah, sayak lapuak. Dicampakan urang ka palambahan lai. Saat itulah nyo sadar bahaso inyo tu ndak ado gunonyo sombong. Nan kaduo, sombong kudo bendi. Di Pakanbaru ko lai ado jo urang babendi, Pak? Ndak ado, yo? Ah, di Bukittinggi masih bertahan, di Padang ado. Kudo bendi tu nan minum kopi pagi, inyo atau kusie? Inyo ado, Pek? Rumpuik jo sagu bacancang. Kusie pakai sipatu bata, inyo pakai sipatu basi. Dipaku tu, jo paku ditokok jo panokok. Ah, tu disorongan bendi ka inyo. Diagiah tali les kiri kanan. Kemudian duo panompang di elo, ampek panompang di elo. Nan mangumpuan pitih sia? Ah, kusie. Lai adonyo babaso ka kudo ko? Do, samba dang kini. Ka rumah makan Pak Nurdin ang ka makan kini, atau ka rumah makan Baringin Edi? Indak ado kusie babaso tu. Tapi nan kudo ko, Pak, kaum muslimin baitu sakapalo kateh. Iya kan? Ah, itu. Ndak ado urang nan sakancang lari awak, kecek awak. Tapi awak nyo paolok-olok se di kusie. Malah mato suok kida ditutuik, Pak. Caliak lah dapek kudo bendi tu. Ah, ditutuik. Ah, cubo Pak tanyoan ka kusie tu. Lah ado urang nan batanyo, "Baa mangko ditutuik na mato kudo ko, Pak Kusie?" "Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang magiah pitih ka awak." A nan kudo bendi ko tatap sombong. Ndak talok lari ko lai awak lah gaek nyo pangan urang lai. Nyo dabiah di urang. Ah, baru tahu sinan. Ya kan? Nan katigo, sombong padi ampo. Apak-apak kalau tingga di kampuang dulu maso ketek, kan ado padi lah masak baisinyo. A bedanyo padi ampo jo padi baisi? Kalau jaweknyo nan murah se, padi ampo kosong di dalamnyo, padi baisi, baisi di dalamnyo. Tapi ciri-cirinyo, lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Ciri-cirinyo padi baisi tu tunduak tu. Padi ampo, baitu kato. A katonyo, waang bungkuak pendek, ambo tinggi gagah. Nan kato padi baisi, bialah. Ambo bungkuak pendek, waang tinggi gagah, samampai ganteng. Kutiko manyabik, lai disabik urang? Lai, Pak. Karano nyo sarumpun jo padi baisi. Kutiko malambuik jo mairiak, lai dilambuik urang? Lai. Tapi kutiko maangin, baru nyo tahu diuntuang. Urang lah maangin tu, a nan padi baisi tu luruih jatuahnyo ka bawah. Dek nyo barek. Nan padi ampo ko tabang. Nasib baiak di padi baisi, dikauik badan jo sukatan, dimasuakan ka karuang. Sabalun ado oto cigak baruak, nyo jojokan dek urang jo garabak pulang. Lah tibo di laman heler, nyo kaka jo ujuang jari. Padi sipuluik Tambun Aceh dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Lah masiak nyo tumbuak dek urang di heler. Sudah ditumbuak, diindang, mangko basisiahlah atah jo bareh. Nan bareh tadi dibasuah jo aia pandan. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nasi kambang bungo limau, dimakan jo ulam pario, ditambah jo samba lado, kemudian pangek padeh ikan patin. Siko ikan patin bakuruang-kuruang, sajo ndak bapangek. Anyo angkek tangan di urang kateh manyuok tu, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Tu nasib baiak di padi barisi. Padi ampo tadi baa kaba? Baujan bapaneh se di tangah sawah, dek itiak badan ndak lamak. Baa mangko ndak nyo makan di itiak padi ampo tu, Ustaz? Itiak tu pakai filter muncuangnyo, Pak. Indak rokok sajo nan bafilter. Tantu dinyo padi nan kosong, nan ma nan barisi. Iya kan? Akhirnyo baujan bapaneh, urang ka basawah baliak, nyo baka di urang samo jo jarami. Itulah nasib padi ampo. Kutiko tabaka tu nyo lah bapantun. Lai dapek dek ibuk pantunnyo? Ah, indak se dapek sado. Ya kan? Sabananyo nan pandai pantun padi ampo ko Zalmon. Nan lagu Minang tu, tapi nyo lah mati ka ditanyoan a pantunnyo. Tapi di ambo lai ambo apal ciek, ka ambo baco. Lapeh nan ari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian. Malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisiah angin di tampian. Ha, itulah ratok padi ampo. Mangkonyo jan sombong. Jadi, apapun kita, bapak-bapak, itu ada periode-periodenya. Jadi presiden bara buliah dek urang? Duo periode. Iya kan? Nak tigo ndak buliah dek urang. Tapi hebat jo baliau, nyo salek anak-anaknyo. Iya kan? Ha, ni bapak-bapak. Hebat. Iya kan? Jadi, manuruik ambo, ko urang terhebat di nagari awak. Alun ado dibuek urang nan biaso lai. Iya kan? Pak Soeharto diktator kecek urang lo, Pak. Ndak ado mambuek cak itu. Ah, tu hebat. Iya. Jadi, iyo jo kecek urang, kalau urang gadang-gadang badan, kan bagak namonyo, badan gadang aka kurang. Tapi kalau urang-urang kuruih ko lincah, Pak. Dapek-dapek se aka dinyo. Ini kaum muslimin, ya kan? Dapek-dapek se aka dinyo. Namun kita lihat, kita di dunia ini, Bapak, kenapa dilarang sombong? Sombong meniru iblis. Caliak sajolah kayu, Pak. Kayu ketika subur itu daunnya lebat, menghijau. Karena dimakan usia, daunnya kuning. Lah kuniang masiak, lah masiak jadi sampah, takumpua di bawah, dikampuangan urang jo sapu. Sudah tu dipanggang urang, eh? Dipanggang urang. Ya kan? Jadi daun nan mudo tu pasti kuniang, nan kuniang tu pasti masiak. Kalau lah jadi sampah, dipanggang urang. Jadi apak nan mandanga kaji ko, kok ado jadi gubernur Riau bisuak, eh? Di ma tahu nasib apak. Iya kan? Ah, tirulah Nabi Sulaiman. Jan ditiru Firaun. Lai tadanga dek apak tu? Sabab ambo manyimak jo, Pak. Banyak sajak dulu gubernur Riau ko masuak pinjaro. Ya kan? Sababnyo kalua di surek kaba, kalua di ma sajo tu, ko tahu jo, Pak. Kalau awak jatuahnyo ndak baiak jadi pamimpin ko, Pak, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Jaleh, Pak, pitih lah abih banyak, tu awak ndak tapiliah, alah banyak nan masuak rumah sakik kini. Ele sudah tu. Ya kan? Jadi jangan hidup sombong. Sia se nan sombong, ndak rancak akianyo tu. Kenapa? Sifat Allah nan nyo pakai. Nan Allah tu yo sombong, Pak. Karano wajar. Sabab bak kato inyo sadonyo. Ah, kato Allah, "Innallaha azizun hakim." Sesungguhnya Saya Allah ini maha perkasa lagi bijaksana. Ya kan? Kalau Allah mambanggaan dirinyo sarupo itu, buliah ndak? Buliah, sabab bak kato inyo. Iya kan? Kanyo ujan nan ari, indak talok di pawang ujan tu, Pak. Ele pawang ujan tu dinyo. Ya kan, kalau talok di pawang ujan, Pak, indak ka lonsor jalan ka Riau patang ko. Riau ko mungkin bakandak jalan ko jan lonsor, sabab sayua sagalo macam dari Sumatera Barat. Kalau lah tapakok jalan bajam-jam, dari 50.000 naiak 150.000. Iyo ndak? Ha. Tapi lai talok di pawang ujan, manangka ujan, supayo ari indak ujan. Kalau ari indak ujan, tabiang indak runtuah. Lai bisa? Indak, jo pawang-pawang ujan tu lari mah kalau rumahnyo dakek itu. Ndak ada pawang ujan, Pak. Ya kan? Atau Allah tu berkuasanya. Jadi Allah tu kalau Dia katakan Dia Azizun Hakim, "Innallaha azizun zuntiqam," ya kan? Itu wajar saja. Sekarang saja sudah kita baca setiap salat, "Maliki yaumiddin." Itu maingek awak tu, Pak. Di akhirat nanti manusia ndak dikasih peran lagi, Pak. Yang merajai hari kiamat tu Allah. Jadi kalau apak di dunia ko ado kanai dizalimi urang, ya kan? Ah, saba sajolah, Pak. Di akhirat nanti nan ka manyalasaikan urang zalim tu Allah. Malah ada orang zalim itu nanti bangkrut di akhirat. Nyo lai pahalo haji, pahalo sumbayang, pahalo zakat, pahalo salat bajamaah ado dinyo. Tapi urang nan nyo zalimi banyak lo. Ah, datang urang ciek, ya kan? Ah, kaum muslimin diagiahan pahalo ka inyo. Tu ado juo urang manuntuik lah, diagiah lo pahalo urang tu ka urang nan manuntuik. Akhianyo abih pahalonyo. Sudah tu alai, ado juo urang manuntuik lai. Iya kan? Ah, doso urang tu dipindahan ka inyo. Jadi, apak bisuak kok ado nan tapiliah jadi ketua KPU, jujur sajolah dek apak. Pitih nan apak dapek tu ndak ka lamo ka apak makai tu doh. Ndak ka lamo. Ah, manangguang jawab annyo di akhirat nanti payah. Agak salah jutaan urang ka manuntuik nanti, Pak. Lai tadanga dek Apak tu. Jan kagadang-gadangan sadang awak bakuaso ko lai. Nan gadang tu Allah. Manusia ini kecil semuanya. Ndak ada yang besar. Jadi manusia jauhkanlah diri dari mamakai sifat Allah. Pakailah sifat manusia. Ya kan? Apa itu? Tawaduk, randah hati, ndak randah diri doh, Pak. Awak ndak buliah randah diri doh, Pak. Harus dijago diri awak ko. Ya kan? Baa manjago randah diri ko, manjago awak jan randah diri, jan mintak-mintak. Kalau mintak-mintak tu, Pak, urang nan acok maagiah awak tu basilantiangan nyo ka awak. Ya kan? Ha, kok ado karajonyo nan badoso, nyo tanyo ka awak, "Lai ndak baa ambo karajo niko ko, lai ndak badoso?" "Ndak baa ko, Pak, ko doso saketek," kanyo. Awak takuik ndak ka nyo agiah lai. Dikecek se doso saketek. Ya kan? Ha, ini. Iko bahayonyo kalau urang mintak-mintak ko indak urang bansaik sajo, Pak. Urang lah diagiah jabatan, nyo mintak proyek. Mintak pangkaik, mintak jabatan. Itulah tahu urang rami sado tu. Kecek Nabi, kalau ado urang mintak jabatan, jan diagiah. La tas'alil jah, jabatan jangan diminta. Tapi kalau dipercayakan oleh orang kepada kita, kito sandang di bahu dengan niat minta bantu kepada Allah. Jabatan ini amanah, ya Allah. Berat mempertanggungjawabkannya. Tolonglah saya selama memegang jabatan ini, itu saya menjadi pejabat yang jujur. Ya. Nan bapagang taguah mamacik amanah ko urang nan tak banyak kini lai, Pak. Banyak pejabat ko bantuak Datuak Dalu manjua ubek. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pe itu, oliah tampek togak aja. Kalau bapartai ndak baa doh, Pak. Kalau ndak ado kaitannyo jo akidah, ndak baa doh. Misalnyo Apak di PAN, ndak bisa tapiliah di PAN tu, pindah ka Nasdem. Tu buliah tu, tu politik tupai namonyo. Di ma duku nan ka babuah, awak malompek ka sinan. Iya kan? Gitu. Iya kan? Tupai kan cak itu. Lai namonyo di karambia busuak tu taruih tupai tu? Indak, kadang-kadang nyo pindah ka durian. Kadang-kadang nyo pindah ka manggih. Salah satu, Bapak Ibu yang terhormat, untuk mengantisipasi sifat-sifat iblis tadi, yang namanya sifat sombong, alhamdulillah, Allah menjadikan dari 12 bulan yang disebut bulan-bulan di tahun Hijriah, satu bulan namanya Ramadan. Kini pertanyaan ambo dulu, awak dek manyambuik Ramadan kaji awak, weh, tapi harus diilangan sifat, kalau ado sifat sombong, percuma sajo Pak puaso, Pak. Ka baitu, sifat sombong tu ndak terkendali nafsu namonyo. Sia inyo. Ah, baitu ah. Itu nafsu yang tidak terkendali. Yang beda dengan kita itu hanya Allah, Pak. Kito samo awak ko, Pak, bia tinggi pangkek, bia tukang becak, bia pejabat, samo. Iya kan? Makanya Allah mengatakan bukan jabatan, kekayaan yang dipandang Allah, bukan bentuk, bukan kegantengan dan kecantikan. "Inna akramakum indallah atqakum." Ya kan? Semulia-mulia kamu di sisi Allah tu bukan pejabat, bukan pangkat tinggi, bukan uang banyak. Yang paling takwa dari kamu. Itu yang semulia-mulia manusia itu. Jadi Allah menyediakan pula di bulan-bulan yang 12 bulan ini namanya Ramadan. Iya kan? Akar katanya itu asal namanya rimadun. Artinya apa? Bulan peleburan dosa. Kalau setiap pribadi kita ini ingin kita dosa kita hilang, yang harus dikendalikan dulu apa? nafsu. Ramadan itu bulan pengendalian nafsu. Sebab nafsu ini berbahaya, Pak. Urang nan iduik di zaman Nabi lah masuak Islam, lah baparang samo jo Nabi, tapi bisa jo nafsunyo tagaduah dek iblis, Pak. Perang di zaman Nabi itu, Pak, kalau niat orang ikhlas, perangnyo itu fisabilillah. Kalau nyo mati, mati syahid. Iya kan? Nah, ada namanya perang Uhud. Perang Uhud ko kalah, Pak. Untuang sajo Allah mamaliharo Nabi, ndak tabunuah, tapi patah gigi liau ciek. Urang nan mandindiang Nabi itulah nan abih dek panah, Pak. 70 panah di dadonyo ko, meninggal. Kalau ndak ada orang itu, maka Nabi yang kena panah. Penyebabnya apa? Nafsu ndak terkendali. Jadi, tentara yang dipimpin Nabi ketika itu ada tiga keahliannya. Ada yang hebat masalah menombak dari jauh, tombak. Kalau di kampuang ambo, di biaso piarik namonyo. Bahaso Indonesianyo tombak. Ada pasukan yang hebat memanah. Itu pakai kuda. Ada pasukan yang hebat memainkan kelewang padang. Kecek urang Japang namonyo katana. Ya kan? Apa kata Nabi sebelum perang dimulai? "Tuan-tuan, sahabat-sahabatku yang ahli memanah, ini menjaga benteng yang strategis di puncak Bukit Uhud ini. Tentara yang punya pedang dan tombak bersama saya di dataran rendah Uhud. Apapun yang terjadi di bawah ini, tuan-tuan yang di atas bukit jangan tinggalkan benteng ini." Nah, pertama itu dipatuhi, Pak. Akibatnya apa? Nabi dengan tentara di bawah berhasil mendesak tentara kafir. Jadi, mula-mula sudah mulai kewalahan orang kafir itu, Pak. Lah banyak nan lari. Kalau lari itu arato nan ka disalamaikkan atau angok? Angok. Ya kan? Atau mangko urang, Pak, kalau takajuik dirampo, ndak bakunci na rumahnyo, nyo lari sajo, Pak. Ya kan? Ha. Labiah-labiah kalau takuruang rumah jando jalak tigo, tibo pamuda, oh, tunggang-langgang nyo lari. Ndak tantu nan tingga tu dah. Acu itu orang kalau ketakutan. Ya kan? Harta tentara kafir yang tinggal itu boleh diambil oleh Allah. Namanya harta rampasan. Jadi karena kafir sudah lari, ya kan? Hartanya tinggal, dikumpulkanlah oleh tentara Islam yang berperang di bawah bersama Nabi tadi. Tantara di ateh, ha, kecek Nabi tadi. Sinan se standby, jan tinggaan tampek. Mancaliak urang barabuik arato di bawah. Ha. Encek mato kito ko kan itam ko, Pak. Kalau lah mancaliak arato, ijaunyo. Tu ko amuah urang pakaro ke, Pak, mampakaroi tanah urang. Dek arok jo arato. Mulai tergoda. Entah siapa yang memulai. Kalau di ateh ko se awak, wak, ndak dapek awak arato rampasan ko beko. Nyo bagi se di urang nan di bawah. Ndak dapek awak. Lapeh lauak ka ateh kayu sadonyo. Sadonyo sarangkek lari ka bawah, Pak. Tinggalah benteng tu. Ternyata yang memimpin perang kafir itu adalah panglima perang, di dalam perang ndak pernah kalah kalau dia yang memimpin. Siapa namanya? Khalid bin, yang ketika itu belum masuk Islam. Akhirnya Khalid bin Walid itu masuk Islam. Nampak dinyo urang Islam maninggaan benteng tu, nyo arahan 10 urang se kawannyo nyo, Pak. Nan lain lah lari. 10 urang se nyo, nyo panah dari ateh tu. Urang nan barabuik arato. Banyak bergelimpangan pasukan Islam. Jadi, nan ka maancuan karir, nan ka maancuan arago diri, nafsu yang tidak terkendali. Ya kan? Maka dengan Ramadan, salasai parang Uhud ko, Nabi ingin berang, Pak, ka tantara nan tak disiplin ko, tapi ndak buliah dek Allah. Fa'fu anhum, maafkan inyo. Biaso tu Muhammad, kalah jo manang bagantian, siang jo malam, ujan jo paneh, baitu juo. Di perang Badar engkau telah manang, di perang Uhud kalah, ndak apa-apa. Yang meninggal itu syahid semua, Muhammad. Wastaghfir lahum. Minta ampunkan kawan-kawan engkau nan salah tu ka ambo. Engkau kalah berusaha. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Setelah engkau berusaha maksimal, bertakwalah kepada Allah. Ya kan? Nah, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, pengendali nafsu itu ndak ado jalan lain, Pak, salain dari bapuaso. Itu alasannyo cukuik banyak, Pak. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalie, kato bamisah. Aku lah mati sajo. Bapak Ibu, anak-anak muda yang belum punya mata pencarian, nan namonyo nafsu biologis, itu sajak awak baligh lah ado. Jadi, sabananyo kutiko kito baligh, tu lah buliah nikah, supayo tersalur dia dengan, tapi kabanyakan awak, ya kan, kutiko usia mulai baligh tu, awak sekolah baru. Ya kan? Baitu, abah ka nikah lah, balanjo dari urang gaek. Abih itu sajo. Ah, kalau indak, indak jo lah agak gadangnyo dari itu, indak jo bisa lah. Ah, supayo diantisipasi nafsu syahwat ko jo, jadi sia nan tak sanggup babini, ya kan? Ah, puaso. Ya kan? Minum se aia malam. Jan dimakan talua saparuah masak, jan dimakan sate, jan dimakan sup kepiting. Itu naiak syahwat sampai ka kapalo dinyo. Samo jo kudo bendi indak bakusi. Picayolah kalian kira. Mudo-mudo ko, ko indak mode itu. Nyo suruah dek Allah bapuaso. Kenapa? Karena nafsu bapantang karandahan, hawa bapantang kalintasan, dunia manih di muko, setan mandorong di balakang. Inilah yang berat perjuangan kita. Jadi, untung saja kalau Allah mengizinkan, Ramadan ndak bara ari lai. Cuma pertanyaan ambo ka Apak, walaupun ndak bara ari lai, bisa ndak kito nan hadir kini ko sabalun Ramadan tibo awak lah mati? Bisa ndak? Bisa atau ndak? Eh, bang, ko lungga sajo jaweknyo. Bisa atau ndak? Bisa. Kami sehat, Ustaz. Kami pemain fitness. Kami karateka. Kami ahli kungfu. Paluah kalua taruih. Makanan kami saimbang. Itu ndak menjamin awak iduik, Pak. Ado ndak pelatih bola mati di lapangan? Ado. Ado ndak urang main badminton tabujua se di lapangan? Ado. Umua lah 60, bae jo main tigo set. Atau tutuik klip jantuang tu, mati, Pak. Awak mandanga kaji ko se, Pak, bisa mati mah. Labiah-labiah nan pasanda ko. Ya kan? Nyo laluan se dek Allah. Ha, sudah basanda, lalok lah tu. Ya kan? Ni bapak-bapak. Ah, kok sabana bapiciang tu, biko lai ndak jago lai. Urang lah pulang sadonyo, kecek urang awak lalok jo. Kiro biko katua asa nyo resek, urang lah tagang. Jan lalok jo dak? Ah, ambo contohan sajolah yo. Buliah ndak dicontohan? Sudah awak pulang mangaji ko, biko, ya kan? Kemudian pengurus nyo umumkan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah Masjid Paripurna Al-Huda yang tadi serius mendengarkan pengajian Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau babaliak pulang, tibo di rumah paniang. Nyo antaan dek anaknyo ka rumah sakik Awal Bros. Kiro tibo sinan dipareso pambuluah darahnyo pacah. Ndak bisa tertolong lagi. Untuk itu, kepada jamaah Masjid Paripurna Nurul Huda, baiko sudah salat Magrib, kito pai takziah basamo-samo. Ah, sia nan maningga, sia nan maningga, sia nan maningga. Itu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu. Apak-apak, ibu-ibu nan basanda jan cameh lah. Itu contoh sajo. Jadi kaum muslimin, bisa sajo awak mani. Atau ustaz nan maagiah pangajian ko, Pak? Sasak se angoknyo, sudah mangaji ko, ah? Ya kan? Dek alun ma. Ya kan? Tu contohnyo. Ah, mangaji, matinyo. Ah, tingga maanta mayik surang ka baso lai, bisa. Ndak ada jaminan umur kita itu akan panjang walaupun kita sehat. Dan juga tidak bisa ditebak orang yang lama sakit akan mati. Iya kan? Ado urang lamo sakik, Pak, lah nyo ponis di dokter. Iya kan? Karano lapeh-lapeh se alat infus ko di badannyo, ndak amuah lai. Tapi Allah bakandak nyo alun mati lai. Sehat nyo baliak. Malah lah sehat tu babininyo. Bab itu, bininyo nan lamo mah. Nah, jadi kok lai iduik kito, kito mintaklah ka Allah, yo. Ya Allah, Engkau masih memberikan kami hidup di bulan, kami mohon, ya Allah, wa ballighna fi Ramadan, sampaikan kami di bulan Ramadan. Dapat juga kami puasa Ramadan tahun ini, ya Allah. Amin. Saya doakan jamaah Masjid Paripurna Al-Huda dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Ambo doakan pulo, jan disumpahi. Ko ustaz ko bak kato inyo se mangaji, awak se nan nyo sindia mangaji, nan ka mati jo lah nyo capek. Ya kan? Tambah rusuah anak ambo kalau ambo mati lo kini, baitu induaknyo lah mati. Ya kan? Atau mati lo ambo. Ya kan? Nah, doaan ambo iduik jo malakik Ramadan ni, Bu. Labiah bulan Ramadan, ti kok ka mati ustaz tu lah, ya Allah, mati lah. Tapi Ramadan bisuak sampai jo lah, ya Allah. Ya kan? Apa langkah-langkah kita, Bapak-bapak? Kita bersihkan hati. Kalau hati kita telah bersih, puasa kita pasti khusyuk. Salat tarawih kita pasti khusyuk. Tidak akan kita pilih di malam-malam pertama saja. Sebab banyak di Ramadan tu, Pak, 10 hari, mulai puaso tu 10 hari rami tu. Alah 15 hari, alah bantuak ikua mancik. Ah, kita minta kepada Allah, kita istiqamah mendirikan malam Ramadan dan mempuasakan siamu Ramadan. Bagi Bapak Ibu, ya kan, walaupun alun ado peraturan dibuek dek pemerintah, yang Bapak beragama Islam, jan manggaleh nasi siang hari, mambuek wirid kulambu. Iya kan? Itu apak mananam kacang miang namonyo di tanah subur. Awak urang Islam, iya kan? Tapi manggaleh nasi siang hari. Banyak urang datang makan ka sinan. Atau samo jo mananam kacang miang. Indak urang se nan gata doh, awak gata dek miangnyo. Ya kan? Ah, ini yang akan kita jauhkan. Kalau kita umat, kami lai puaso, Ustaz. Tapi kami manggaleh. Indak, tuka se, malam manggaleh. Iya kan? Atau sore-sore ampia babuko baru galeh tu di kadai. Iya kan? Memang banyak itu akan ada pasa pabukoan di bulan puaso tu. Mudah-mudahan kaum muslimin, apa saja yang terjadi, rezeki kita dari Allah. Pak, kini kan banyak nan kito camehan selaku manusia. Sagalo bahan pokok naiak haragonyo. Malah ado di ma gai tu, di Banduang, di Bogor, urang babarih mambali bareh. Samo jo tahun 65, Pak. Tahun 65 di tu dulu. PKI ka bagolak, kini antah a lo nan ka tajadi ko. Ya kan, kalau nan mudo-mudo alun tahu tu doh lai. Ya kan? Jadi orang ini dimiskinkan gitu. Tapi kok sampai tanggal 11 bisuak, maha jo bareh, puaso se awak sabulan. Ini apa-apa. Ya kan? Kito minum se aia panjang jiwo ko. Iko kan mampapanjang umua aia. Ini, ya kan? Ini mudah-mudahan bapak-bapak Allah memberikan kesempatan kepada kita puasa Ramadan tahun ini. Bapantun ambo ciek deh. Tapi ambo minta maaf dulu, lai diagiah maaf ambo tah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah. Semuanya hamba-hamba Allah. Kalau ado doso pribadi awak, minta ampun ka Allah. Mudah-mudahan diampunkan dek Allah. Kaum muslimin, kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Kironyo lah kali nan kaduo ari kini naiak kamari. Lah satahun yo, nak? Nah, lah satahun yo. Mudah-mudahan bisuak iduik jo urang gaek ko. Tapi kalau ndak ado nyo datang, lah tando lah mati. Bab itu, urang umua 72 ko lah ampia mati mah, Bu, Pak. Jadi kalau ado suami ibu umua 72, maningganyo, jan ditangihi jo, padia se lah lai. Ya, urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang ini kami jamaah Masjid Paripurna Al-Huda, Tobek Panjang, ya Allah, Tabek Godang, ya Allah, melakukan pertemuan silaturahmi dalam rangka kami menyambut, memuliakan bulan Ramadan yang telah diambang pintu. Kami tidak tahu, ya Allah, apakah kami bisa hidup beribadah di bulan Ramadan. Itu hanya tersimpan dalam ilmu Engkau. Namun kami bermohon, ya Allah, sekarang di bulan Sa'ban ini kami masih sehat walafiat, dan dapat pula kami hendaknya Engkau ridai bertemu dengan bulan Ramadan, ya Allah, untuk melakukan ibadah khusus yang datangnya hanya sekali setahun, yaitunya Siyamur Ramadan. Ya Allah, pertemukanlah seluruh jamaah Masjid Paripurna Al-Huda ini dengan bulan Ramadan besok, ya Allah. Berilah kami kesehatan lahir dan batin. Ampunkan dosa kami, ya Allah, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik kami dan membesarkan kami karena Engkau, ya Allah. Ada orang tua kami yang telah meninggal dan ada yang masih hidup. Yang masih hidup, beri beliau kesehatan untuk dapat menambah ibadah beliau, ya Allah. Bagi yang telah meninggal, bangunkanlah di kuburnya raudatan min riyadil jannah. Lepaskanlah beliau dari fitnah kubur dan azab neraka. Masukkan kedua papa mama kami, ya Allah, ke dalam surga yang Engkau ridai. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami mempunyai keturunan, anak, cucu, menantu. Jadikanlah generasi kami, ya Allah, yang laki-laki menjadi anak saleh, yang perempuan menjadi anak salehah. Hindarkanlah anak cucu kami dari narkoba, ya Allah, dari minuman keras, dari perzinaan, dari LGBT, semua dosa-dosa besar yang akan menyengsarakan dunia dan akhirat. Lindungi anak cucu kami terhindar dari perbuatan itu, ya Allah. Rabbana لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.